Araïm Mirutz Letzarfat, chers élus des Français d'Israël, Birotay Verabotay, Rorim Abaïm, Beshem Rayeti Valérie, Veyeladim Shelano Lucas et Clara, ou Beshem Kol Sefet Hachagrirut, Ani Modé, Lachem, Al-Shebatem Ayom, Largog Itanu, et Yom Abasilia. Veet à Messer, à Universali Shelo, Messer Shel Herut, Chivionné, Ve'arat, Ve'arva, Arva. Décidément, mon hébreu, après 7 années, c'est pas encore ça. Pas la peine de traduire, Gisèle, je crois que tout le monde a compris. Avec mon lourd accent français, c'est très clair. Alors, Monsieur le Président, vous êtes un ami fidèle, toujours prêt à fêter avec nous la France et nos valeurs, liberté, égalité, fraternité. J'y ajouterai aussi l'esprit de réconciliation, d'union nationale. Ne célèbre-t-on pas aussi non seulement la prise de la Bastille, mais aussi la fête de la Fédération? Qui mieux que vous, homme d'État, homme de paix, pourrait représenter ces valeurs universelles? Qui mieux que vous pouvez incarner l'amitié entre nos deux pays? Votre deuxième visite d'État en France consacrera bientôt ce lien unique. Et pour ceux qui l'ont entendu, le message vidéo très chaleureux de François Hollande pour votre 90e anniversaire illustrait parfaitement. אם כן, כבוד הנשיא, אתה ידיד נאמן, תמיד מוכן לחגוג עמנו, עם צרפת, עם הערכים שלנו, אחווה, חירות ושוויון. ואני הייתי מוסיף לכך גם את ההשלמה, את האחדות הלאומית. האין אנחנו חוגגים גם את חג הפדרציה, ובעצם אתה מדינאי שיכול להבין הכי טוב ולייצג הכי טוב את הערכים האלה. אתה איש רודף שלום. אתה בעצם מייצג הכי טוב את הידידות בין שתי המדינות שלנו, והביקור הממלכתי השני שלך בקרוב בצרפת יכתיר את הקשר המיוחד הזה בין שתי המדינות שלנו, ועדות לכך היא המסר בווידאו ששלח פרנסואה הולנד ליום הולדתך ה-90. Merci Gisèle. Alors le Premier ministre, M. Netanyahou, doit m'appeler ce soir pour célébrer avec vous, Français, Israéliens, chers amis, cette fête. Je veux ici le remercier. ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, אמור לצלצל אליי הערב כדי לחגוג איתי, עמנו, איתכם, את החגיגה הזאת, צרפתים וישראלים, ואני רוצה להודות לו על כך. Je voudrais d'abord rappeler combien c'est essentiel de le rappeler, la sécurité d'Israël est chère à nos yeux. Ces paroles ne sont pas vaines. Je pense à l'Iran. Israël n'est pas seul. Nous sommes déterminés à empêcher l'accession de l'Iran à l'arme nucléaire. Nous jugerons le nouveau président iranien sur ses actes. La France est aussi pleinement engagée à travers le monde dans le combat contre le terrorisme. Vous le savez, la France a décidé d'appuyer l'inscription de l'aile militaire du Hezbollah sur la liste des mouvements terroristes. Et je suis fier enfin que notre pays ait décidé, avec d'autres, de libérer le Mali des mouvements djihadistes. אני רוצה קודם כל להזכיר כמה ביטחון ישראל דבר מכריע וחשוב בעינינו. אלה לא מילות ריקות מתוכן. אני כמובן חושב על איראן. ישראל איננה לבד. אנחנו נחושים למנוע את הגעת איראן לנשק גרעיני. אנו נשפוט את הנשיא האיראני החדש על פי מעשיו. צרפת אם כן מחויבת יחד עם העולם במאבק כנגד הטרור. צרפת תומכת ברישומה של הזרוע הצבאית של החיזבאללה ברשימת תנועות הטרור, ואני גאה שארצנו החליטה יחד עם מדינות אחרות לשחרר את מאלי מקבוצות הג'יהאד. Je veux aussi souligner combien le combat contre l'antisémitisme reste une des priorités de mon pays. François Hollande a prononcé des paroles historiques lors de la commémoration du 70e anniversaire du Veldiv. Et nous tous, nous n'oublierons jamais Toulouse. La présence commune sur ces lieux de François Hollande et du Premier ministre israélien, M. Netanyahou, était plus qu'un symbole. Tous les moyens sont mis en œuvre pour lutter contre ce fléau.
אם כן, אני גם רוצה לציין את המאבק כנגד האנטישמיות, וזה נותר אחד מהקדימויות בארצי שלי. נשיא הרפובליקה מר פרנסואה הולנד נשא דברים היסטוריים בטקס האזכרה של 70 שנה לגירוש מהוולדיב. אנחנו מעולם גם לא נשכח את טולוז. הנוכחות המשותפת במקום הזה של הנשיא פרנסואה הולנד וראש הממשלה בנימין נתניהו היו הרבה מעבר לסמל, ובעצם כל האמצעים יופעלו ומופעלים כדי להיאבק כנגד פגע רע הזה שכל הזמן לובש צורות חדשות. Alors ce n'est pas moi qui vais vous l'apprendre. Israël vit dans une région en ébullition. Je pense à la Syrie, à son peuple. Plus de 100 000 morts déjà, à quelques centaines de kilomètres d'ici. La France entend tout faire avec l'Union européenne, avec les États-Unis, pour mettre fin à cette répression cruelle. Je pense aussi à l'Égypte, qui doit poursuivre son chemin difficile, bien chaotique, vers la démocratie. Et je pense enfin aux Israéliens et aux Palestiniens, dont l'aspiration à la sécurité et à la souveraineté doit enfin, sauf, trouver une réponse. Nous soutenons pleinement les efforts courageux de John Kerry pour relancer le processus de paix. Il est grand temps d'aboutir à la création d'un État palestinien aux côtés d'Israël. אם כן, ישראל חיה באזור שהוא ברתיחה. לא לכם אני צריך לספר זאת, וכמובן אני חושב על סוריה. אני חושב על העם הסורי. יותר מ100,000 הרוגים. כאן, כמה מאות קילומטרים מפה. צרפת מתכוונת לעשות הכל יחד עם האיחוד האירופי וארצות הברית כדי לעצור את הדיכוי האכזרי הזה. אני כמובן חושב על מצרים, שחייבת להמשיך בדרכה הקשה ולעיתים הכאוטית לכיוון הדמוקרטיה. אני כמובן חושב על הישראלים ועל הפלסטינים, עם שאיפתם המוצדקת לביטחון, לריבונות, שצריכה סוף סוף למצוא מענה. אנחנו תומכים באופן מלא במאמציו האמיצים של ג'ון קרי לחידוש המשא ומתן. הגיע הזמן להגיע לפתרון, להקמת מדינה פלסטינית לצידה של מדינת ישראל. Monsieur le Président, vous le savez, nos deux pays connaissent, grâce à vous, depuis longtemps, mais plus particulièrement ces temps-ci, des relations sincèrement amicales et privilégiées. Nous avons des désaccords, et c'est normal, nous n'avons pas la même histoire, ni la même géographie. Et nous n'hésitons pas, de temps en temps, à dire clairement et fortement ces désaccords. Mais ce qui nous rapproche, la démocratie, cette intimité entre nos deux peuples, est beaucoup plus fort. La culture est le lien le plus évident. C'est un vrai feu d'artifice. Forum des idées, festival de cinéma, lire en scène. Et cette année, comme point d'orgue, et nous le referons, nous avons eu la semaine de la gastronomie. L'économie non plus, souvent parent pauvre et plus en reste. Ici sont arrivés la SNCF, Accor, Sodexo, EDF. Et la journée de l'innovation connaîtra une deuxième mouture au mois d'octobre. La francophonie, dont j'appelle tant de mes voeux la promotion ici dans ce pays et que vous incarnez si bien, Monsieur le Président, la francophonie aussi tient son rang. Que ce soit le lycée franco-israélien de Mikvé-Israël ou le collège Mar Chagall, tous les deux s'agrandissent et doivent refuser des candidats. שתי המדינות שלנו יודעות היום, וזה חלק גדול הודות לך, כבוד הנשיא, יחסים אמיתיים, יחסים ידידותיים, יחסים משודרגים. נכון, יש